bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out cu nos un gran honor tin hunto cu nos. E ta di Hulanda pero e ta na Aruba na momentonan aki. Nos ta refiriendo na señor Shirty Tremers di Baseball in Paradise cu e aña aki ta birando, ta permitiendo di bira algo bastante grandi por cierto. Laga nos Time Out cortico asina cu nos bin bek. Nos ta conversando cu Shirty Tremers himself. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Shirty Tremes. Shirty, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Bo sa den den Grandes Ligas tin e Oktober Oktoberfest. Aki na Aruba nos tin e Baseball in Paradise. Konta nos, kon e ta bayendo e aña aki, ruman? Ya, nos ta drentando nos di kuater aña di Baseball in Paradise, anto ya, el birando mas grandi, hopi mas team ta bin djafó tambe, hopi mas interes di ya e rond mundo awoki. Anto ya nos ta blessed pa ya e manera ku kos ta ganando awoki ku Baseball in Paradise. Bo sa ma nota ku bo sta biniendo ku softball tambe, softball femenino. Softball di Hulanda ta basta haltu, bo sa esei? Sí, sí, softball di Hulanda ta ta bayendo bon. Nan ta úniko ku tin asta hatsa ainda na Hulanda hoki. Nan ta bayendo bon, nan tin bon programa. Ya, softball ta ganando bon. Nos tambe ta bai bin ku softball hoki. Ta e ta nobo den baseball in paradise. Baseball i softball in paradise mi tin ku bisa hoki. Nos softball a bin bai. Nos mes lo bin ku dos team di Hulanda ku basta mucho ku ta den selekshon di U diesocho e aña aki. Di Hulanda. Cuanto baha e cuanto team baha aki banda di Aruba Kòrsou? Di Aruba tin ainda dos team, un team di Mexico anto un team di Sint Maarten. Ah ok. Nan ta seis team awor. Bon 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 bon. Wak, cuanto hende ta bini ban koe ban cuanto pelotero, mucho homber mucho muher, ta biniendo e aña aki Aruba? Ku bo tin awor aki? Ya te ku awe nos tin 55 tim ku a inskribí. Dus ya, nos por konta pa 550 minimal ya, pelotero ku lo partisipá den Baseball in Paradise e aña aki. Ta grandi, ta hopi. Sin konta Sí, fanatikada. no, e ta hopi. Sin konta fanatikada, pasobra fanatikada tambe ta bin. Alif? Fanaticada tambe ta bini, fanatico. Si, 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 hopi fanatico ta bini. Di Hulanda tambe, tur hende a cuminsa boek caba, ya, nos tambe a cuminsa boek caba. Mexico un a tende cu ta bay bin cu e mayor, cu familia. So aña kinan ta tin mas tempo pa prepara pa bin Baseball Paradise, y Softball Paradise 24. Asina tambe ta haña ku mas mayor ta bai bin. Merka tambe ta bai bin ku sinku tim. Wow! Anto nan tambe tur ta bai bin ku mayor, manera mi a komprendé di nan. Anto mi ta bezig ta. busca accommodation kinan pa nan tambe na e momento aki. P'esei tambe mi ta na Aruba. Si, dus Merca tambe ta bin cu un grupo. Shorty, bo tin cu busca Shorty partu pa yuda bo. Sorry? Bo mester busca Shorty partu pa yuda bo pasobra cu e koki ta birando grandi. Si, ya. Mi tin un bon cuerpo mi tras cu ta yuda mi cu diferente cosnan tur debe tin nan eigen takennan. Anto, ya, di mes ta nos di cuater aña des cosnan ta canando mas facil, tur hende sa unda pa cana, con pa cana. Asina uiteindelijk komt alles samen, te ora oktober e col a bira grandi atrobe. Ma nos entendí ku tin basta umpire ta biniendo tambe. Klopt, klopt. Umpire semper ta ta mene un, ja, un obstakel ku nos tin tur aña. Ja, Aruba mes no tin un kantidat hopi di grandi di umpire, dus nos tin umpire dje afó. Dus nos a nos ta druk bezig pa wak umpire dje afó, te ku awe nos tin mene un dies umpire. Ku di bin djafó, pa lokual ta sinku di Hulanda. Asina nos por trae uit e kuerpo di umpire pa asina e turno bira mas grandi anto ofishal di bira mas fásil tambe pa manage manehá tur e 140 weganan ku lo tin den e seis dianan so. Televidente, laga nos hep un time out kortiku asina aki ora nos bin bek nos tin mas ku Shirty Tremens di Baseball in Paradise. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Shorty Tremers. E ta na Aruba na e momentonan aki reglando detayenan pa e benidero Baseball in Paradise di shete pa diesdos di oktober. Bo tin basta hende ta yuda bo, hermano. Bo ta kòrda algun nòmber Sí, sí. Ya, lòs di mi famia ku ta yudando mi tur e añanan, nos tin un par di hendenan bekend ku ta djaki banda mes, ku ta Randolph Oduber, Chadwick Tromp, Jadido Tromp, Sidney Ponson tambe ta yudando nos djaki banda. Es e peloteronan ku ya di Aruba ku ta yudando nos in the background ku diferente kos. Bo ta Hasi tur kos posibel tambe. Bo ta satisfecho tur tur lokual bo logra e aña aki? Ja, e vraag ei ta un pa mi ta moeilijk. Ami yunka no ta tevreden. Semper mi ke mas, mi ke pa ku bai mas mihó, bira mas grandi tambe. Ja, pero mi ta tevreden si. Mi skol mes na Hulanda ta insistí sinku aña awoki. Nos a kabi sali Barcelona ku shete team. Te mi ta mira komo training pa Aruba. Dus ta nos mester bai ku un grupo grandi, kasi shen dies mucha nos a hiba a hiba Barcelona. Uniko kos ku ta diferente ta ku nos no mester organisa un toernooi tambe na banda di hiba e teamnan so pa nan por partisipa na un toernooi. Dus e nan nos e nan nos mira un par di kos ku nos por hasi mihó kaba, dus asina nos ta hinke den Baseball in Paradise pa, sorry? Tin scoutnan ta biniendo? Sí, sí. Nan ta bini na kantidat grandi atrobe. Nos ta tin kontakto ku un par di international directors tambe ku tambe ta bai bin. Wak, e konsepto Baseball in Paradise uit zichzelf ta tresiendo hopi scout Aruba. Tur aña tin mucha ta firma ku a partisipa den Baseball in Paradise. Anto esei ta un kos ku ta ta e idea fe day one, anto e ta logrando. Tin mas i mas mucha ta hañando nan chèns, dor ku tin mas tantu scout ku ta bin tambe, ku asina e chèns pa firma ta bira mas grandi tambe. Dus e nòmber, e bon nòmber, e bon nòmber di Esei ta Baseball in algu Paradise ta ku kresiendo na ya Merka. nos por ta hopi proud di. E Sí. bon nòmber ku boso tin ta kresiendo na Merka. Sí, e nòmber ta kresiendo bèrdat, ya, wereldwijd eigenlijk. So, ya, tin hopi. Team ku ke bin, interesse is groot. Ya tin pa otro aña 2025 tambe tin un par di team ku a inskribí kaba fe Merka ku e aña kinan no por make pero pa otro aña si. Dus ya e konan ta ganando verder dan alleen oktober awoki. Kiko ta e top ku bo ke logra ku e Baseball in Paradise? E top. Mi ta kere ku yunka mi no lo ta kla ku Baseball in Paradise. So e muchanan tin ku keda bai Merka. Esei mi ta kere lo ta e kos pa ami. Mas mas mucha firma, pa mi no ta maka di kua pais. Si nos por ta un onderdeel daarvan, esei ta e kos ku ta importante pa nos. Nos por ta un onderdeel di mucha su futuro. Esei ta ya nos main goal. Na Hulanda kuantu mucha bo tin ta kai bo skol? Sorry? Na Hulanda kuantu mucha ta hungando den bo skol den bo skol? Ya ya nos tin diesnuebe team ku nos ta forma pa bai diferente toernooi. Mi bisa por lo menos un 220 muchanan ongeveer ku ta ku ta travel ku nos. Bo a expect un tempo di yega asina lou? Dus ya nos tin diferente nivo. Muchanan ku ku ta un tiki menos nan ta bai toernooinan ku ta toernooi chikí, toernooi ku nos por gana algu. Sorry? Tremendo. Bo a expect di yega unda bo asina leu manera bo ta awor aki? Conexion a cay po. Bo expect? Pa mi mes esaki ta un gosi, ta un ya, bo mes ta dul si cu ya, si ya. Uiteindelijk si bo si traha duro bo ta yega caminda bo ke ke, bo ke yega. Anto mi ta onderweg ainda. Mi main goal ya uiteindelijk mi no sa kiko mi ke hasi pero mi ke keda tin invloed riba e futuro di mucha anto esei ta algo ku mi ta hala mi mi esei mi zelfverdoeling uit anto esei mi ke ya sigui krese anto bria pa asina e muchanan haña mas chèns wereldwijd. Kuantu vèlt bo ta bai usa den Baseball in Paradise? Ook in si ocho plaña, Tropical Storm, Stars, Pos Chikito un ku dos, Winston of Nadi Cruz, Jola Feist, mi falta un veld, of dos mes segun mi, pero si ocho veld na tur. Wow, wow, wow. Si ke men bos Si, pura, pura wecha tambe ta keda kla. No tende ku de wecha tambe keda kla en nan tambe nos lo hunga. Esei ta un veld nobo ku ta bai bin bei e ora aki pa Baseball in Paradise i Softball in Paradise 24. E logistica ta basta grandi. Sí, klopt, klopt. E logistica ta hopi grandi. E di mes tur team ta riba nan mes si ora nan bin participa kinan. Dus nos no ta vervoer tur e teamnan. Pero in de voorbereiding si nos ta yuda nan wanneer haña verhuurbedrijf. Kaminda pa keda ku tur eseinan, pero uiteindelijk nan mes tin ku hasi tur kos, pasobra nos no por maneha 53 team ya durante henter e siman. Esei no nos no por hasié. Ta esei ta un proyekto ku ta muchu grandi pa nos. Televidente, reservá e fechanan aki, shete pa diesdos di òktober, 140 wega tin programá awe. Na wow, seis diferente, ocho veld ku ta bai tin aki na Aruba. Zekermente den seis dia ta bai tin 140 wega ku ta hopi mes. Dus aktividat de sobra ta bai tin, nos por bai bishita kualkier di nan i mira kon e beisbòl den Paradise a kuminsá ku un chispita, awor aki ta birando un vlam masha grandi mes. Shirley, pabien loke bo ta hasiendo, tremendo trabou hermano, pasobra kuatro aña pasá, wow, Loke kuminsá ku un chispita, awor awor ki nan ta un vlam masha masha grandi mes. Hopi suerte di shete pa diesdos di òktober ta bidiendo, paso nos sa ku bo kurason ta grandi i nos sa ku bo ke logra ku hopi kos grandi ku Baseball in Paradise. Thank you very much, hermano.